Laughing Leos Bianong! Programa apakaburay-rayan dagiti pagteng nagtaod ka dagiti sursurat dagiti naayat at dumdumngeg makapakatawa makapalit makapaisem ngem paspasamak met dagitoy magbangking iti abaga iti asino man ngagbaklay. Amin dagitoy ket intay ibirukan iti umno asungbatkan solusyon babaan ken ni Mang Bianong ditoy Laughing Leos Bianong. Manipod iti orihinal apan ang isurat ken nasariwawag apanunot ni Fernando Obado. Ken iti panangitultuloy nga isursurat ni Joby Tupais. Direksyon, Perry Claro. Palubusan da kami nga rod nga intay luktan da iti programa, iti panang silpo, kan adalem a kapanunutan ti pagayam tayo, Perry Claro Kas, Mang Bianong ditoy, Laughing Leos Bianong. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions, kan Lady L Channel. Naimbag nga oras yu aming kalafing. Sumangbay manayin to programa tayo. Babaan kanay Mang Bianong ditoy. Laughing Leos Bianong. Sakbay ngintay basaan ti surat ti may sa pagayam. Pukaw pa'y kadus ngay. Naragsak ka pa nagdingeg para kinipagayam tayo Rekman Sagap, nagmayat tagdengag ti drama yaw habang nakaindayon. Kunana. Shout out kanay pagayam tayo Mona Lisa Balubal, di tanay Hong Kong. Ikaw palagi ang nagiging stress reliever ko. Apaw, mayat Ala, itultuloy mo ti panagdengag mo pagayam wine. Tapno, may katakanayon day tanay stress mo. Shout out Mang Bianong kadagiti kabaranggayak dita Namatikan Santa Lucia Ilocos Sur Tejada family ken dita Kulyong Salcedo Ilocos Sur. Kumusta kayo amin dita? Kunani pagayam tayo Dex Tejada. Makablaawan dagiti padak Kunyang ditoy Hong Kong. Aglalo kadagitay Tim Kalinga. Matagut-tagut akon Losan, kunana, from Gem Cross, iti Pinokpok Kalinga. Ay, kablaawan ka na ni pagayam tayo, Michael Garcia, dagiti barkada na kano asanger, dita Kaligyan, Burgos, Isabela. Bueno, kadus ngay, intay basaanin, ti surat ti pagayam, naglingay di tinagan, Frank. Ngam dinan inlanad ti address na. Kastoy man ti surat ni Frank. Ken ka, Mang Bianong. Ilingad naklakuman ni tinagan Frank. Nakapagsurat akmet takayat kuman ti paiwanwan ken ka. Ay saak nga asawa, Mang Bianong. Nabayagan nga agdandan na kami kini Mande nga asawak. Ngam saan kami pa'y anaadaan iti anak Mang Bianong. Kastoy man nga raw rugyak ti amen. Nagimas matanda ito'y darangidangan amangga, Frank? Sus, grabe mo ti panangarosmos mo dito darangidangan amangga man de. Naalsumpay da ita. Nagimas tupay. Kasladyak maramanan ti alsam na. Monday. Anya ti kahit asawan da ita kinarawit mo iti alsam. Ha? Adda ka din bakit? Anya nga agdan? Adaya nam na maama sa ilim. Ni bakit mo? Kahit ko asawan, adda ka din karga da ita. Maawata kunti kayat mo asawan. Ay kat sumbatan nakngarudan Adda ka din bakit? Sa anak nga aginaw, no kasta ti kayat mo adamagan, Frank. Ha? Simang pati binulan ko itay laeng. Anya?
kunaklakit din no adan. Ibong magayam. Anya nga tano agpadoktor kayo laengen nga agastawa anak ko. Tapno maamuan nyo no asino ti adda diferensya na kada kayo iti asawam. Nanang, Nasuruken alima atawan nga agdenden na kayo kini Monday. Ngem awan pay anak yaw. Nagadon ti naganak anaud-udi pay anak kasarngem da kayaw. pirmi ananang, intarayan da kamen. Kanayon mo ngamin nga ibong. Isu nga rod ako nak nga agpadoktor kayaw. Tapno maamuan no anya ti diferensya kada kayaw nga agasawa. Alam day ta ramramot, Frank. Ang ram day ta. Kalpasan na. Ipainom mo ko ni bakit mo tinagang ram. Ha? Mabisa day ta pare ko, uy. Sigurado ang makargaan ni bakit mo. No kanayo na painomom itinagang ram iti day ta ramramot. Kasanungay ang mabisa ako nam. Ang mga nagsakit ni Manday, no inuman na ti pagangrak dita. Ay sus, mamati ka ngamin kanyak ah. Di asawa ni Pakeng. Nagsikog. Kalpasan ti pa naging inom na iti kasta iti makabulan. Ha? Isumalagaya man nagbukira din ni bakit ni Pakeng? Katuwin. Isa pa inumumkit din ni bakit mo iti pagangram dita. Tapno agbukirad mo tayo. Sayang ti panahon no saan nga agsiksikog ni bakit mo. Duduugan kayon ton ngumawan pa ilat anak yaw. Sayang ti pulim no saan mo ama paado pare ko. At dayta, agburbure ka iti ang angret aramramaw. Urayek pa yung agburag iti 5 minutos. Kalpasan na, adawa ka. Frank, anyang kukot dita kusina. Adala ang ilutlutok bakit? Merienda ka de? Saan? Urayan naklangan dito sa alas. Di ka pa yung maturog bakit? Madamdaman ay ilad mo. Oh, inumom dati bakit? Ne, anya nga dayta? Para kang kanayta bakit? Inumumon. Ay na, Jack inuman, no di mo ibaga no anya dayta. Di ka kadi madanagan ta sana makapesti daytaw. Para kang kadaytaw tapno agsikog kan. Anya? Sigurado ka? Wen! Ala, inumumon. Tabareng no makabukil tamutan iti agbalin a junior ko. Oh, anya ngay. Kumusta ti intad ko nga ipainom mo kung bakit mo? Ada ka din? Ay, awamag. Ibong lata. Anya? Ay, makapaawan nga ro diti ganas. Kaya't ko talagang ti maadaan iti anak. Ang awan latamat. Kat no effective di intad ko kan ka. Ay, sos. Amangan no si kamot ti ada diferensya na. Baog kan sa mo amigaw. Anya? Ay, saan ang? Apay nga rog nga, adi mo makargaan ni bakat mo? Ay, awan. Nakapoy ka, amigaw. Apay adi ka matagtagari asim mangpot. Awan? Kasla kagura na. Saan? Apay nga ruda kasta ka nga eh. Hoy, anyat mapaspasamak kan. Kaya't kunti maturog, mandi. Madlaw ang nagbaliwon ni Frank kanyak, nanang. Amkak nga mga no nakasapulan iti pangisukatan na kanyak. Nay, saan mo't siguro balasang ko? Pagkasanukot 5 miison kanyak. Sa bagay, amok ti pagkaskas jayan na. Kaya't na ngamin at talaga ti maddaan iti anak. Ngamjak mo't ngamin agsikog. Ala, bayam ta kasaritak to di asawam balasang ko. Ay lakay, si kantuman lang ti makisarita ije anak ta.
Ang mga numailawan ket agaramid iti kalukwan apakadadaulan ti estado dang agasawa. Anya, Sayang mati panagdenada nga agasawa no makaaramid iti maday. nasingpat ni Frank, iso apat check adin to agaramid dayjay iti kalukwan. Kasayaatan mutlaeng ano bagbagaan akanayon. Tapnusan ang makalipat ket mailisay iti pannakailawan na nga agaramid iti kalukwan. Kanayon nga raw ti panang bagbaga dananang kentatang kanyak mangpianong. Kanayon da ngay palpalagay ti kinasagrado ti kalaysami ken ni Monday. Kanayon da ngay bagbaga ajak to agbababae. Nga oray saan kami maagdaan iti anak iti asawa. Frank, itatanalpastan amang rabi aday singasing kuken ka. Anya dayta? Tangay jak matlag si kugen, ken kayat mo ti maddaan iti anak. Anya nga ta no mangampun talaangen. Ha? Wen, kas talaangen ti aramiden ta. Mangampun talaangen iti ibilang ta apudpudno nga anak ta. Sigurado ka? Wen, isungarod nga insingasing ko dayta. Bareng numayat ka, lakan. May mayat mo't lang, ano putot mo amis mo ti anak yu kun ni Monday. Ha? Saan na dakas ti agampaon? Ngam nasaysayat mo't lang, naadama ko na aputot mo, pare kaw. Ay sus, pare kaw. Nagragsak ta da putot na kunamsa. Mapuna sa dagos ti bambanog mo no makitam kan maubamon ti putot mo. Iso asan ka agkapoy-kapaw Nang runak at sikamat ti lalaki. Ay, No siyak ti sika. Ay saus, nabayagan nga da putot ko Nagkapoy kan tumot nga min, pare kaw. Monday, kita mo? Ha? Maladaga day tao ba masimangpat? Wen, ala, aglisi ka, ta sumrek kami kan ni baby. Aguray ka, nangalam iti day ta maladaga. Pastrakan na kami, pay. Di ta salas ti pagsaritaan ta. Ang mga nagbabawi ti inaday ta maladaga kat alaan na. Saan? Mapan ngami na ni abroad ti inana. Awan ti pangibatyan na iti anak na. Iso nga, inted na ni ti gayem ko ijay syudad. Adumat ti anak di gayem ko. Iso ana panunot na nga ited kanya. No kasta? Anak tanday to'y? Wana, adan anak taman di. Ay na. Nakaay ayatoy apukok. Apo ko tako namat Sol-sol wamatan ni baby. Malawunan apukutan. Kitaham kaday bakal. Rumupro pa kin ni Frank to'y ubeng. Bayat adumakdakan. Wen nga rod lakay. Nadlaw kumot dayta. Kaslapudpud numot ten aputot ni Frank to'y ubeng. Sa bagay, kasta kanu nga main atalaga no maladaga pa'y nga inruge ataraknen tubeng. Rumupa kanu atalaga, iti mang tartarakan, bayat ti panagdakkel na. Bakay, mapan ko yay ayam ni Mat iti parkay. Mapan ko papagpagnaan ni Jay. Sige Frank, taiturog ko man pa'y. Anya? Bigbigat nga iturog mo? Madmadi nga rutiriknak. Kayat ko ti maturog. Kan aglaladuta ka talaga. Nay, ang mga nadamot sakit mo, bakit? Awan mo ti panagkunak. Aglaladutak laeng. Sana balay taiturog ko labiit. Barang agsubli ti gaganay gayak no makariinga. Frank, positive. Masikuga kon. Anya?
Wen, ay na, kamaudyanan na. Madantan iti pudpud no nga anak. Monday. Oh, saan ka kadi anaragsak ta masikuga kon? Mabalin mo nga isubli ni Mat iti pudpud no nga inana. Anya, ay saan napatagan kanyak ni Mat? Di mo ko naan, asa na napatagan ka? Idinto ta, sikat inabangunan na nga ina. Saan man? Siyempre, napatagmat kanyak nga maadaan ta nga rodon iti pudpud no nga anak. Kaya't ko nga ibukbuk ta ti amin na pamatagta iti ipasngay kunto nga anak ta. Sana mabalin man di. Agtalinaed iti sidong tanimat nga ure addanton anak ta. Monday, lalaki ti anak ta. Oo, narod. Nakaragragsakak, Frank. Kamaudyanan na. Addan kabukbukudan ta nga anak. Monday. Sana may ladawan tinalao sa ragsak ko. Sigurado ang nalaos mo tiragsak ni Mat. No makita na ti kabsat na. Yehey! Addan ading ko! Mabalin na sakluten, Daddy? Sige. Agtugaw ka nga ron, tasaklutan, O sige, Daddy. Aday ta. Nag-cute! Ala! Nagsuyab ni ading ko! Wala rod. Kayat na ti panang saklot mo kenkwa na. Nagmayat gayam ta dading na, Daddy! Aw-awirok na ading ko! Wen anak, kasta ti kasayatan nga aramidem. Agpimpin natag kayo ken ni ading mo, nga aging gaiti panagdakkelyaw. Nalaos ti ragsak ni Mat nga anak ko, iti pan nakakita na iti kabsat na mangbianaw. Ngem ni Monday ti nagbalew iti panangtrato na ken ni Mat. Dinan ikaskaso ket tilaangan anak may ti nakaiturungan ti imatang na. Mangan kan anak, Wen. Mami, mabisina kon! Maalakan iti kanam. Kit-kita ang mapakpakanot ni ading mo. Mami, Sikat ti mangala iti kanam. Dakkel kamutan. Kabaalamon ti mangala iti kanam asiksika. nagngato mo tayang timakan. Diyak makagaw iti kanag. Nagado ti mabalin mo pagbatayan dita. Numabisin ka, amumot nga ron ti mangala iti kanam. Di mo urayan ti sabali at tao amang gao iti kanam. Ala! Mat! Andiyan na ita! Ako, Mami, natinag ti kaldero iti mga alak ko may ti kanag. Ay, anya kamutan. Naglawa day ta nakaidison ti kaldero ngam tinagampay. Mami? Ay, di nakapailamin umay alaon ti pudpud no nga inam. Ha? Anya pudpud no nga inak? Tinangipas ngay kan ka Si Kamat tinangipas ngay kanya. Anya? Saan asyak tinangipas ngay kan ka? Adda sa bali ang nangipas ngay kan ka. Iso asaan nga rod asyak ti inam. Ha? Naawatam? Daddy! Asino tinag? Ni mamim Kung nanamutasan niya iso tinag. At no sa bala ng ibas ngay kanyag. Anya? Imbaga na ti kasta? Daddy! Asino ngay di pudpud no ngay nak? Mabitlaan. Takasaritak itinalapat tilabig nga ina. Anya kamutin man di. Nagubingan pa'y laang ni Mat ng kompormen ti ibagbagam kang kuana. Nagipulong gayam dayjay alabid nga ubing? Saan anasaya tinaramid mo? Apay akas dyan ti imbagbagam iti ubing. Imbagaklaan matipudno kan kuana. Anya nga tidakas na. Alangan nga ilimlimod ko kan kuana tipudno a kinatao na. Anyan man di.
Naaddaan talang iti anak sa balin ti tratom kanimat. Imbagak matan nga isublimon iti inana. Ngam dinak mat ipangpangag. Adda bukod tan nga anak, arumbeng apangibukbukan ta iti atensyon ta. Mabitlaang, umayon. Ha? Sino ka? Naimbag nga oras mo kabsat. Siyak ni Esther. Anya ti masapul mo? Nakaumayak ta, kaya't ko makita ti anak ko. Anya? Sika ti ina ni Matt? Wan, siyak nga rod. Anak mi ni Frank ni Matt. Anya? Hayop ka! Huston man di. Isungot lagayam analaos ti panangipatag mo iti day ti amat. Tapudpud no gayam aputot mo. Wen, at lunak, ngam saan kami anaaddaan iti relasyon iti inana? Nagsaritaan milaeng abayadak iti panagsikog na. Tapno adda aramaten na nga agabrod. Kalpasan na, ala iti pas ngay na. Oray pa'y! Inalilaw naklata! Pakawanan na, aklo nagtibo nga tinaramid ko. Ti panangguram kanya. Basta di mo iramraman ka ako. Ayop ka, Kitkay! Ayop ka! Mandi, apay ay impatin dagiti kagawaan nyo iti anak ka. Anyapay ko ma, pumanaw kami iti day ti abalay. Sana mabalin. Di mo ipanaw ti anak ta. Pwes, no di mo kaya ta pumanaw kami, ti anak mo iti sabali nga di ipanaw mo dito balay. Anya? Iya dayom kanyak day nga ubing, no di mo kaya't ada kami iti anak ta ti agdalaw kun umadayo. Daytoy ti parikot ko ita mangbianong. Kayat ni Mande yadayok ti anak ko iti sabali a babae, ket no jak agtungpal, isudamat iti anak me iti umadayaw. Anya nga ti kasayaatan nga aramidak mangbianong. Jak kayat nga adda ti mayadayaw kadagiti anak ko kanyak, ta agpadadaan na patag unay kanyak. Iwanwan na kuma mangbianong, to'y pagayam mo, Frank. Pagayam ko Frank, paset ti biyag ti agasawa ti apa wenno diskusyon. Ngem no umirteng ti susik, ket mapukpukawan ti respeto iti tunggal maysa, kada agapa, masapol nga aksyonan na dagos, no kayat pa'y amasolbar te panagden na. Adda talaga dagiti banag asaan panagkatunusan. Normal laeng ken natural ti panagapa. Ti may sa anormal nga apa ket masansan nga adda pa'y laeng nasasamit a binnato iti sao, bayat ti saan panagkinaawatan. Agtaltalin na agpailaang ti respeto ken panagayat, bayat makisarsarita iti partner. Iti sabali a banger, no agdan tumpuar nasasakit a balikas, ken kanayon ay na mapasamak daytoy, daytoyen ti apa makadadael iti maysa a relasyon. Pagayam ko Frank, no saan nyo akabaila na sulbarayan adakda kayo ti parikot, mabalin mo ti makisarita ken agkid daw iti tulong, kadagiti kakabagyan nyo, wenno psychologist, tapno maornos ti relasyon. Mabalin mo might pagustuhan ta partner mo, pumano pa'y laeng, kaspangtana, tapno lumami isti tensyon. Bareng makaamires ket maklon na matlaeng dayta putot mo itirwar. Napasakitam ngamen tirik na ta feeling na ket ginulibam.
Iswa taro sammet dayta nga ang gulo. No saan latang agbaliw ti pangedeng ni Mrs. ket maagdaanan iti sabidong ti relasyon ngem ikabkabilangan na pailaang ti anakyo, may pakatan ti kasapulan boundary iti nagbautan nyo ken ti partner mo. Ken maadaan kayo ni ti may saakita ti arrangement wenno saritaan mabalin mo latta ti agbalin nga ama dita anak mo. Iti udi na nasaysayod metlaeng ornos ti relasyon gapo iti panagayat ken panagtalet iti tunggal maysa. Saan laeng may gapo kadagiti anak. No adda pagkunaan ti maysa ken maysa, aginnanos ken agpinnakawan kayo. Masapol nga agpinnakawan kayo, akas iti panangpakawan ti Apo kada kayo. All right. That's all right. Allah, kasta manayin gagayam, aging gangit isumarunumanan ngentay, panaglalangin, panaginisem, panagdosngay iti tangatang, babaan kinimang biyanong ditoy, laughing liars biyanong. Que Dios nos bendiga a todos. Diyos dagmina kada kayo. Amen. Bye-bye. Thank you so much, kadrama. Kung gusto nyo dagiti dramas tayo, share, like, and subscribe to Lady L YouTube channel. And don't forget to click the bell button for our latest drama updates. Click here!